Sonidos del silencio. Vamos a bailar, señores, y dice, se llama Sonidos del Silencio. Ahí va, ahí va. Dale, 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 y dice, ahí va. El sueño está de la niebla y la ciudad. Esos reyes carpinteros es el tubo. Una luz blanca y helada guió nosotros y también guió la oscuridad. Se llama la libre Sonidos del Silencio. Organización ADP. Ahí está para la organización ADP. Esos Sombras 18. Organización X2. Ridos, Gio, Charlie y Shaggy. Para el barrio de la Virgencita de Soquipa, Atita, Laquia, Hidalgo. Y dice, esos caparazones 13. Lo puedo ir. ¿Y sabes qué? Cuando más te encuentres en un problema, observa la pantalla de video. No hay nadie más grande que un Dios. El doctor de doctores, el médico de médicos. Cuando sientas que pierdes tu familia, cuando sientas que no hay solución, acércate a Dios. Ahí va. Esos niños ricos, desde Doxe y Hidalgo, ese Jonah Terremotero. Ya viene el festejado. Sonido La Conga, naturalmente. Si yo les quise dar, entonces los quise ayudar. Dice, como hermanos, todos unidos como hermanos, agarrados de las manos. Gracias, Hidalgo, Pachuca. Me siento como en casa, señores. Gracias. Que Dios me los bendiga. Para Fernanda, mamacita loca. Esos arcángeles desde el Arenal Hidalgo. Vaya para mi carnalito de Sonido La Rosa. Déjalo pasar, Manuel. Sonido La Rosa, donde estuviéramos transmitiendo. Dice, ahí va, ahí va. Una luz blanca y helada guió nosotros y también guió la oscuridad. La vi brillar. Hay en especial para los petroleros del Peñón de los Baños hoy. Para mi compadre Sonido La Rosa, esos infernales, Colonia El Rosario. Para tus ahijados, ese gusano, el gordo, el gringo, el chispo, el gorro. Organización Camayaya. Para todos los caparazones, y Dios los bendiga, carnal del Ríos. Ese Buda. Esos magos sin rumbo, Flaco Mil, Zorrito Gabriel, Atitalaque Hidalgo. Silencio.
Saludos para el Pardo y el famosísimo Chapi. Con mucho cariño y amor, siempre Terremoto, Reyes Carpinteros. Niños Arcoiris, Magos 13, Underground, Los Vesquis de la 18, Arqui, Santiaguito de Anaya. Ya se va. Ya se va. Yo les quise hablar. Ah, cabrón. Ni me dejaron ver cómo está bailando la gente, ¿eh? Chécatelo, Rafa. A ver con la cámara de video, que se vea cómo está bailando la gente en la pantalla. Venga, venga, dice. Para el zorrito. Ese zorrito y vago sin rumbo. Para toda la fuerza C, Rolas, el Charrín, Organización 64 Felipín. Todos juntos como hermanos. Una melodía que le voy a dedicar a mi carnal Pedro Perea. Siempre juntos para adelante y para adelante. Para atrás ni para agarrar impulso. Felicidades, Peter. Felicidades, 21 aniversario. Un abrazo de parte de toda mi familia. Gracias. ¡Ahí va! ¡Ahí va! Después de este tema, sonido, la conga. Ahí está para el Nox esta noche. Y todos los Electro Boys esta noche. Para sonido la cobra. Para ti, carnalita Denny. Terremotazo hasta el cielo. Organización Boy 53. Te extrañamos, hija. Del cielo cayó un enano con una rosa en la mano. En cada pétalo decía: Luisa, te amo. ¿Quieres ser mi novia? No sea puto, dígaselo de frente. Como en un saludo. Organización Sayos, Tula Hidalgo, Billy y el León. Que si quieres ser su novia, si ya la está agasajando. Si se casan, yo soy el padrino, ¿eh? De cojín. No es cierto, no es cierto. Si somos hermanos, todos juntos de la mano, agarrados de la mano. Saludo muy especial para sonido Estrellas de la Salsa, de parte de mi compadre Eric Islas. Llegas a poner en desorden, chingado. Para mi comadre la güera, ese peligüero. Yo les quise hablar. Reyes Carpinteros. A mis compañeros, vendo saludos por kilos. Como hermanos.